Diolch yn fawr. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw, ac i ni'n gofyn am nerth o ddifri ar ei ti tywallt ysbryd arno. Ty'r dim plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rwy'n chi'n ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu emyn rhif 92. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Emyn rhif 92 gwni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Chwefror y 19, Chwefror 18. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 349. 349.
yn darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Thessaloniaid, 1 Thessaloniaid ar benod gyntaf. Paul a Silvanus a Timotheus at eglwys y Thessaloniaid yn Niw Dad ar arglwydd Iesu Grist, gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Rydym yn diolch i Dduw yn wastadol dros o chwi oll, gan wneithio'r coffa amdanoch yn ein gweddiau, gan gofio yn ddibaid waith eich ffydd chwi a llafur eich cariad ac ymaros eich gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist ger bron Duw a'n tad. Gan wybod frodyr anwyl eich etholedigaeth chwi gan Dduw, o blegyd ni bu ein hefengil ni tuag atoch mewn gair yn unig, eithyr hefyd mewn nerth ac yn yr ysbryd glân ac mewn sicrwydd mawr, megis y gwyddoch chwi pa fath rai a fiom ni yn eich plith eich mwyn chwi. A chwi a eithoch yn ddilynwyr i ni ac i'r arglwydd wedi derbyn y gair mewn gorthrymder mawr gyda llawenydd yr ysbryd glân, hyd onyd eithoch yn siamplo i'r rhai oll sydd yn credu yn Macedonia ac yn Achaia, can isoddi wrthych chwi y seiniod gair yr arglwydd, nid yn unig yn Macedonia ac yn Achaia, ond ym mhob man hefyd eich ffydd chwi ar Dduw a aeth ar led, fel nad rhaid i ni ddywedyd dim. Can is y maent hwy yn mynegu amdanom ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni ato chwi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth eilinod i wasanaethu'r bywiol ar gwir Dduw, ac i ddisgwyl am ei fab ef o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd fe o feirw, sef Iesu, yr hwn a'n gwaredodd ni oddi wrth y digofaint sydd ar ddyfod. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod ger dy fron ac i ddod trwy enw ac trwy heiddiannau dy fab ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac trwy yr hyn oll a wnaeth tra ar y ddeiar yma, tra iddo rodio ar hyd y ddeiar hon, iddo ddod i'r byd lle byddai'n cael ei wrthod, yn cael ei gysau, ac yna o Dduw yn cael ei groeshoelio. Ond iddo rodio ar y ddeiar yma mewn modd perffaith, mewn ffordd nad oes yr un erioed wedi rhodio cyn yr arglwydd Iesu nac ers yr arglwydd Iesu, iddo rhodio a byw bywyd gwbl berffaith. Ac o Dduw felly trwy ei heiddiannau ef, trwy'r ffaith iddo gadw'r ddeddf yn gyflawn, yn berffaith, iddo dyfodloni di yn llwyr, ac yna iddo gymeryd ein cosb ar y groes, iddo cymryd y digofaint hynny, digofaint dwyfol hynny, gosb tragwyddol am bob un o'th blant, iddo gymeryd hyn oll ar ei ysgwyddau ef ei hun. Ac yna o Dduw, i ni yn llawenhau ar y sil yma, ein bod yn cofio'r atgyfodiad, iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus o'r bedd, iddo ddangos, iddo brofi i'r byd, mae dy fab di ydoedd, mae mab Duw, mae Duw ei hun yw yr Iesu, iddo brofi o Dduw, iddo goncro'r bedd a'r diafol, o Dduw, iddo orchfygu yn pechod, o Dduw, i ni felly yn llawenhau ei fod nawr yn y nef yn eistedd ar dy ddeheulaw yn eiriol trosom ni. Ac felly o Dduw, i ni'n yn dod ger dy fron trwy ei heiddiannau ef yn unig. Does dim un heiddiant gennym ni ar wahân i heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn sefyll o'th flaen, wedi'n gwisgo a'i gyfiawnder ef, a'i berffeithrwydd ef, yn gwybod felly yn blant i ti ein bod yn gallu dod a'n desyfiadau ger dy fron, yn gallu gofyn i ti i drigarhau wrth ddim o'r newydd yn ystod ein hoedfa ni. O Dduw, i ni yn cyffesu ein gwendid, i ni yn ymwybodol ac yn dod yn fwy ymwybodol o'n gwendid a'n methiannau, yn ddyddiol wrth i bob sil fy'n heibio. O Dduw, wrth i ni ddod i ti ac i ni'n gweld o Dduw ein gwendid. Ac o Dduw, i ni'n gweld cyflwr dy eglwys, cyflwr dy blant yn ein gwlad ni, yn gyflwr gwan iawn ar yr olwg allanol. Ac eto o Dduw, i ni yn gwybod nad oes neb cryfach nath blant di, gan ein bod yn gallu gwneud pob peth trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac dy fod ti yn dad i ni,
ac yr wyt ti yn holl alluog. Ac i ni yn ymddangos yn wan ac yn fach ein nifer, o Dduw, wrth i ni edrych ar yr adeilad hon sydd yn dyst i'r dyddiau a fi, ac eto, Dduw, pren i'r bobl sydd â diddordeb i ddod yn ystod y sul ac yn ystod prynhawn oer fel hon, o Dduw, ychydig i'r bobl sydd yn awyddus i droedio mewn i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw. Ac eto, Dduw, mae bach yw ein nifer, i ni'n gwybod mae mawr yw ein tad nefol. Ac yr wyt ti yn gallu traws newid cenedl mewn eiliad, yr wyt ti yn gallu dod â phobl ata ti dy hun mewn eiliad. O Dduw, ni'n gwybod os yw dy ysbryd i ar waith yn rymus, yna wyt ti'n gallu gwneud y pethau hyn. Ac felly, o Dduw, ni yn gofyn i ti yn gyntaf i ni deimlo ac i fod yn ymwybodol o'r bresenoldeb yma. Ac yno, Dduw, os yw hyn yn unol â ddywyllus di, i ni yn gofyn i ni cael y fraint o weld y ffrwyth yr presenoldeb hwnnw yma yn ein plith. I ni weld rhai yn dod o'i tywyllwch i oleini yr Efengil. Ac felly, o Dduw, i ni yn cyflwyno nid yn unig ein hoedfa ni yma yn ystod y prynhawn hwn, ond o Dduw, yr holl ddydd, yr holl oedfawn, ac yna'r wythnos sydd o'n blaenau ni, i ni yn gofyn am dy bresenoldeb i barhau gyda ni, ac ar ei ti weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith ac yn ein gwlad. Diogela yn hamser o Dduw, i ni'n gwybod sut y mae'r un drwg wrthi yn ddyfal, yn ddyddiol, mae e wrthi yn ceisio dinistrio pob oedfa sydd gennym. I ni yn gwybod o Dduw fod yr un drwg am rwystro bob oedfa sydd yn cael ei chynnal yn dy enw di. Ac os gall rwystro a dod ag oedfaon i ben, yna o Dduw, i ni'n gwybod ei fod yn llawenhau. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti rwystro'r un drwg, ac ar i ti i ddod lawr un plith, ac i ddod â llywyrchad y waith yma yn ein plith. Gad i dy enw cael ei ddyrchafu yn yr hyn oll yr ydym yn ei wneud. I ni'n gweddio felly ar i ti nerthu ni nawr, cadwan i'r o'r nerth corfforol sydd ei hangen ar gyfer dy addoliad. I ni'n ymwybodol sut y mae blinder yn taro, yn hyfedd iawn o Dduw mewn oedfaon, sut nad yw blinder yn ein taro mewn sawl achlysur arall. Ac eto, dro ar ôl tro yn dod i di, mae'r un drwg yn dod ar blinder hynny drostom. I ni yn gofyn i ti o Dduw i roi'r nerth corfforol i ni, i dyfoliannu di ac i ddyrchafu di drwy gydol yr oedfa a'r sul yma. Nertha ni felly a bendithio'r cyfan y byddwn ni yn ei wneud. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni gan i emyn rhif 469,
469, dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fynyw mae'r afael sicraf fri. 469 gewn ni sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid, y benod gyntaf ac adnodau 9 a 10. 1 Thessaloniaid, 1 adnod 9 a 10. Canis maent hwy yn mynegu amdanom ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni atoch chwi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Ac i ddisgwyl am ei fab ef o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd e fe o feirw, sef Iesu, yr hwn a'n gwaredod ni oddi wrth ydi gofaint sydd ar ddyfod.
Nawr, yr oedd Thessalonica bryd hynny yn ddinas bwysig yn Macedonia, ddinas fawr, a phan gyrhaeddodd Paul yno, ac wrth i ni ddarllen disgrifiad y cyrraedd yno, does dim syndod y gwelwyd y fath ffrwyth. At y fan hon derbyniodd Paul yr alwad, fe welodd weledigaeth, os ych chi'n darllen yn yr actau, penod 16 ar 9 adnod, a gweledigaeth am ddangosodd i Paul liw nos, rhyw ŵr o Facedonia a safau ac a ddeisyfau arno, ac a ddywedau tyre drosodd i Facedonia a chymorth ni. Ac i ni yn darllen iddo i fyddhau i'r alwad y weledigaeth hon, a fe deithiodd o Droas, ac yna i Samothracia, Neapolis, ac yna ymlaen i Philippi, ac yna fe aeth i Amphipolis ac Apollonia, cyn cyrraedd Thessalonica. Ac i ni yn darllen yr aeth Paul yn syth i'r synagog i bregethu yr efengil yno. Nawr, wedi'r fath alwad, does dim syndod bod na ffrwyth rhyfeddol, fe gredodd llawer. A dim dim ond credu. Roeddwn ni'n dweud neithiwr i'r pobl ifanc yn sôn am genhedlaeth. Y rhai hynny cafodd ei hachub, rhai yn ein plith yma heddi yn y 50au, 40au hwyr a'r 50au, ac yn dweud pam bod nhw dal yn dod i gapel yn ffyddlon bob oedfa. Pam i bod nhw'n dod i bob oedfa, hyd yn oed pan yn sâl. Pam bod nhw'n dod i bob cwrt gweddi, i bob peth ar y sil, i bob peth sy'n mynd. Pam yr efengil yn cael ei ffregethu, ac o'n i'n dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod pam? Achos bod nhw wedi dod i gredu go iawn. Achos gafon nhw droedigaeth iawn. Nid y troedigaeth modern yma heddi, sydd yn rhywbeth cyfleus, sydd yn siwtio ar y pryd, ac sydd yn lleddfu'r cydwybod ei bod nhw yn mynd i fynd i'r nefoedd, ac yn dal gallu cael y byd, ac yn dal gallu colli faint bynnag fyna nhw, a byw fel am yna nhw. Dyna'r droedigaeth heddi, sydd wrth gwrs i ni gyd yn gwybod, nad yw e'n droedigaeth. Mae e'n rhywbeth ffals. Ond yn Thessalonica, fel roedd ni'n gwybod yma yng Nghymru yn yr adegau'r diwygiadau, ac roedd yna gyffyrddiad yn y 50au, beth oedd yn wir amdani nhw? Wel, dyma beth sy'n wir amdani nhw. Fel yr rhain gafodd eu hachub yn Thessalonica, gafodd nhw eu hachub. Dim byd arbennig mwy na hynny. Yr oedden nhw wedi gwir cael gafel. Yr oedden nhw wir wedi dod yn Gristnogion. Dyna beth sydd wedi digwydd. Doedd rhain ddim yn Gristnogion arbennig. Roedden nhw yn Gristnogion fel y disgwylir Cristion i fod. Ond prin yw'r pobl hynny heddi. Ychydig, bron iawn allech chi ddweud, mae e wedi llwyr ddiflannu o'n gwlad ni bellach. Ond nid dyna oedd yn wir pryd hyn. Yr oedd yr ysbryd wedi arwain trwy weledigaeth yr alwad i Paul, fe nath ei fyddhau, fe ddath ei plith nhw, ar eiliad yr aeth yr synagog, be ddigwyddodd? Credodd pobl, ac fe ddeallon nhw, ac fe edifarhaon nhw, ac fe gredodd nhw. Ond hefyd, llaw yn llaw, a gwir grediniaeth, yw'r erledigaeth sydd yn dod gydag e. Dyna beth ddigwyddodd yn Thessalonica. Fe gododd yr Iddewon yn ffyrnig yn erbyn y gwaith yr ysbryd glân. Ac gymaint felly bu raid i Paul a Silas ffoi am ei bywydau. I ni'n darllen yn actau 17 adnod 10, a'r brodyr yn ebrwydd o hyd nos, anfonasant Paul a Silas i Berea. O na fydde pobl heddi'n gofalu am bregethwyr felly, yn dweud, ni'n mynd i edrych ar eich ôl chi, does dim llawer o bregethwyr da ni heddi, newn ni edrych ar eich ôl chi, newn ni ofalu amdano chi, a pa mae pobl yn siarad yn eich erbyn chi, newn ni'ch amddiffyn chi, a pa mae'r erlidwyr yn dod, fe newn ni amddiffyn chi a'ch cadw chi draw a'ch symud chi ffwrdd. Dwi'n ddim yn digwydd heddi, nagos. Pwy yw'r pobl sydd yn sefyll lan dros gweision yr arglwydd? Y capeli ni'n nabod ar draws y ffin, yr heini sydd wedi bod yn ffyrnig yn ei herbyn nhw. Pwy yw'r pobl sydd yn codi fyny yn erbyn? O blith, nid y gweision yr arglwydd, na'r o blith y gynulleidfa. Faint ohonoch chi sydd yn y gynulleidfa, sydd yn sefyll ac yn amddiffyn gweision yr arglwydd? Dim llawer bellach. O, yn ni adael nhw fod, nhw sort o fy mas. Dim dyna felly fan hyn ar brodyr. Yn ebrwydd o hyd nos, a anfonasant Paul, a Silas i ble, i ddiogelwch Berea, yr rhai wedi dyfod ono, be wnaethon nhw? A eithant i synagog yr Iddewon a phregethu eto.
Beth nad Paul a Silas, feithon nhw'n syth i'r synagog a pregethu eto. Feithon nhw'n synagog yn Thessalonica a fe dda llawer i gredu ac fe dda erledigaeth ffyrnig a gymaint felly yr oedd cariad y bobl at Paul a Silas. Ewch o yma, ewch i Berea lle mae'n saffach. A dyna be wnaethon nhw am beth ddigwyddodd. Fe ddylynodd yr Iddewon ffyrnig Paul a Silas i Berea ac felly fe eithon nhw ymlaen at Athens lle credir i Paul anfon y llythyr yma at y Thessaloniaid. Ac ar ôl gweld gwaith yr Ysbryd Glân mor arbennig ar y Thessaloniaid a gweld yr erledigaeth, mae gan Paul faich. Ac mae ganddo fe faich am y Cristnogion ifanc yma. Mae am ei cadarnhau yn ei ffydd, ei caelanogi am hyn mae Duw wedi gwneud yn ei bywydau, ac mae am ei caelanogi hefyd am ei ffyddlondeb nhw, ac am ei cariad tuag at Paul a Silas, ac am ei cariad at yr Iesu. Mae am ei caelanogi nhw. Dyma be mae'n dweud yn 1 Thessaloniaid 1, adnod 2. Yr ydym yn diolch i Dduw yn wastadol dros y chwiol. Ni'n diolch i Dduw amdanoch chi blant. Chybod yn wyneb y fath erledigaeth. Mae Paul yn mynd ymlaen yn y benod gyntaf yma. A chi allu deall yr emosiwn. Wedi'r fath ddiwygiad, allwch chi ddweud, wedi'r fath dywalliad o nerth yr Ysbryd Glân, wedi'r fath ffrwyth o gweld troedigaethau a gwir troedigaethau, nid proffes cyfleus, ond gwir troedigaeth, wedi'r fath brofiad, ac wedi goffa gadael nhw mor sydyn, mae yn ôl ac mae yn dyheu am ei caelanogi nhw. A dyma be mae'n dweud adnod 6, a chwia eithoch yn ddilynwyr i ni ac i'r arglwydd wedi derbyn y gair mewn gorthrymder mawr gyda llawenydd yr Ysbryd Glân, hyd onid eithoch yn siamplau i'r rhai oll sydd yn credu y Macedonia ac yn Achaia. Canis oddi wrth eich chwi, y seiniod gair yr arglwydd, nid yn unig y Macedonia ac yn Achaia, ond ym mhob man, hefyd eich ffydd chwi ar Dduw a aeth ar led, fel nad rhaid i ni ddywedyd dim. Fe ddeithoch chi wir i gredu, ac yr oedd pawb wedi clywed am hyn. Doedd dim eisiau dweud llawer, mae eich bywydau yn dystiolaeth i'r hyn sydd wedi digwydd yn eich bywydau chi. Wel, hoffwn i edrych ar y 9fed a'r 10fed adnod, ac yn gyntaf hoffwn i edrych ar y troi i ffwrdd sydd yn digwydd, ac yn ail y troi tuag at, ac yn drydedd y droedigaeth gyflawn yma sydd yn cael ei ddisgrifio. Wel, yn gyntaf y troi ffwrdd, adnod 9. Canis y maent hwy yn mynegu amdanom ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni tuag at y chwi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth eilunod i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Wel, dychmygwch y fath bresenoldeb wedi'r alwad i Paul fod yno, ac wrth iddo fe agosau. Allwch chi ddychmygu'r paratoad bod Paul yn agosau at y ddinas hon. Ac efallai doedd y bobl ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd na, nhw ddim yn gwybod beth yn mynd i ddod, ac yna, pan gyrheiddo nhw. Wedi'r fath baratoadau, yr oedd Duw wedi trefnu'r cyfarfod yma cyn sefydliad y byd hyd yn oed. Yr oedd hwn yn rhan o'i ragluniaethau ac yn ei sofraniaeth oedd wedi trefnu y byddai Paul yma, ac yna mae presenoldeb yr arglwydd yna, ac fe baratodd ffordd ar gyfer ei waith yn ei celonnau. Mi fydde yna tyrfa fawr o bobl yn ei bywydau personol. Mae tu hwnt i'n deall ni, ond yw yn ei bywydau personol, efallai bod un wedi bod yn sâl, un arall wedi cael rhyw brofedigaeth, rhyw arall wedi colli swydd, efallai rhyw arall, un arall wedi cael damwain, un arall yn ddigalon, efallai yn ei bywydau personol. Mi fydde yna pob 100,000 ohonyn nhw wedi mynd trwy rhyw brofiadau a oedd wedi peri bod nhw'n dechrau meddwl, ac yna'n sydyn sut digwyddodd yn dweud. Dyna chi gyd digwyddiad mae'r byd yn dweud, ond i ni'n gwybod mae rhagluniaethau Duw oedd. Paul yn dod yn sydyn iawn i'w plith ac yn sefyll lan ac yn pregethu Crist, ac ef wedi groesoelio. A dyna i chi ymateb. Duw, o troi'r Ysbryd Glân wedi dechrau argyhoeddi nhw o'i pechod ac yn agor eu llygaid ac yn agor eu clistiau. Ac be maen nhw'n neud? Maen nhw'n derbyn yn syth yr Efengil. Lle chi ddychmygu'r peth?
Ni wedi bod wrthi fan hyn nawr, ni'n agosau at 5 mlynedd. A faint o ffrwyth ni wedi gweld yn ein gwlad ni ac yn yr ardal yma, nesaf ddim o'r hyn sydd yn allanol. Ond beth mae Paul a Silas yn neud, dyna chi brofiad, dyna beth ni'n gweddio amdano, ac mae hyn yn nwylo Duw ond Duw e. A dyma beth ni'n gweddio amdano, am bob misol cwrdd gweddi ni'n cael, o na fydd ysbryd dod lawr i'n plith, ac bydd yn gweithio ac yn agor calonau pobl. Fedrwn ni ddim wneud e, dyna beth ni'n neud yn ein cwrdd gweddi ni, cyn yr oedfa Saesneg nes ymlaen. Beth ni'n gweddio, o Dduw tyrd lawr agor llygaid y deillion. Dyna beth ni'n neud ar nos Fercher, bob wythnos yn y cwrdd gweddi Saesneg, o Dduw tyrd lawr i'n plith. I agor clustiau byddar ac i agor llygaid y deillion. Ond dyma beth ddigwyddodd yn Thessalonica, yn sythbyn. Fe glywon nhw ffordd iachawdwriaeth unwaith, ac fe gredon nhw yn syth. Roedd yr ysbryd glân ar waith yn rymus fan hyn. I ni'n gweld gwir droedigedd fan hyn. Y math sydd yn para am byth, y math sydd oddi fri, y gwaith o'r nefoedd, yr ail enedigedd yma, yr enedigedd o'r nefoedd. Dyma beth ni'n sôn amdano fan hyn, canlyniad gwaith yr ysbryd glân, nid rhyw ymateb dros dro, nid rhyw ymateb emosiynol, ond gwaith yn y galon. Ystyriwch am funud, dychmygwch y sefyllfa o feddwl am gefndir pobl yn Thessalonica. Yr oedden nhw'n ddwfn mewn eilyn addoliaeth, ers ei genedigedd, trwy gydol ei bywydau. Meddyliwch chi nawr am baban bach yn cael ei eni, ac i'w deulu, ac yna mi fydde'r bachgen bach neu'r ferch bach yn cael ei ddal yn ymreichiau ei rieni, ac mi fydde'r rhieni'n dweud wrth y baban bach yma, mae'r diwiau yn dda i ni. Ac yn dod ag un, falle yn dod ag erblon yr ser, a'r lleiad yn y nos, ac yn y dydd yr hael falle. Neu falle rhyw ddelw roedden nhw wedi wneud, ac yr oedd e fyna yn yr ystafell, ac yn dod ar baban bach. Falle, dwi ddim yn gwybod fel yn nhw'n wneud e, falle yn cyffwrdd y ddelw, y Duw yma, yr oedden nhw'n credu, ac yn gweddio i'r Duw yma allan o bren, ac allan o lwmpyn o fetel, ac yn gweddio, na fydde'r baban yma yn cael bywyd iach. Dyna beth oedd y baban bach yma'n wneud, ac yna wrth i nhw dyfu fyny, dysgwyd gan ei rhieni, a'r rhieni yna'n dysgu plant nhw, a'i plant nhw'n dysgu plant nhw, am y diwiau yma a wneithbwyd gan ddynion. Oedd e'n ganolog yn ei bywydau, siwr o fod, cyn mynd allan o'r drws, falle bydden nhw'n cyffwrdd ar ddelw. Falle. Efallai bydden nhw'n troi at y ddelw ac yn gweddio ac yn plygu lawr i'r ddelw. Wrth mynd allan drws, ac wrth ddod nôl y drws, i ni'n gwybod am grefyddau sy'n ei math yma, beth roi peth uwch ben y drws, ac wrth mynd allan y drws cyffwrdd ag a dod nôl cyffwrdd ag Mae fel pobl sydd yn ddigred, cyffwrdd pren, bydden nhw'n iawn yn y capel yma, bydden nhw. Mae yna lot o bren yma, bydden nhw'n cael lot o lwc. Dyna beth oedd y bobl yma'n neud, yn gobeithio ac yn gweddio ac yn gobeithio i'r dim. Os newn ni weddio'r diwiau yma, neu y diwiau yma edrych ar yn hôl ni, ac felly mae'r plant bach yma yn tyfu fyny, wedi cael ei magu a'i trwytho yn y diwiau yma. Doedden nhw erioed wedi clywed am unrhyw beth arall. Yr oedd yna gyfres o ddiwiau ganddyn nhw. Diwiau oedd yn greadigaeth y dychymyg. Ond erbyn hyn oedd wedi sefydlu yn hanes ei gwlad, yn ei diwylliant, yn rhan o'i diwylliant nhw. Roedd yn rhan o fywyd pob dydd nhw, ei rhieni dros blynyddoedd, yr oedden nhw yn credu yn y diwiau yma. Ac yr oedd yn real iawn iddyn nhw, a ddolant ei lunod a wnaeth o waith llaw o fater di fywyd. Mae di'r Thessaloniaid yn arbennig. Roedden nhw'n byw yn agos yn ôl pob sôn i fynydd Olympus, tua 50 milltir i ffwrdd. Ac roedd y gred o bobl hynna, yno y trigodd y diwiau ar gopa'r mynydd. Ac roedden nhw'n credu pan roedd y Zeus yn ysgwyd ei ben ac yn chwifio ei wallt a'i gwrs, mi fydde'r mynydd yn crynu. Dyna beth nhw'n credu. Ac felly, wrth weld y mynydd yn y pellter, mi fydden nhw'n cael ei atgoffa'n ddyddiol am y diwiau yma. A chybod beth, yn ôl beth ni'n deall, yr oedden nhw'n selog yn ei cred. Fel glwson ni bore yma am y pêl-droed, dwi wastad yn meddwl am amser yma'r flwyddyn pan gafon ni 2, 3, 4 mlynedd yn ôl yr eira mawr ar rhew, ac roedd Caerdydd yn chwarae. Ac roedden nhw'n chwarae pêl-droed, ac roedd y lonydd wedi cau.
Yr oedd yr eira a'r hew yn drwchus ac yn beryglus. Ac roedd wedi bod ers pythefnos, oedd yn tua -10. Ac roedd yn andros o oer. Ac roedd Caerdydd yn chwarae, ac o'n i'n cymryd ar y sil, ac roedd o'n cymryd yn ganiataol na fydda'r gêm ymlaen, ac yna'n clywed wedyn ni, y diwrnod wedyn ni, bod y gêm ymlaen, ac roedd 12,000 wedi troi fyny i weld y gêm. Ond eto gyd bore di llun bydden nhw wedi cael trafferth i fynd yno. Dyna ei Duw nhw. O, mae'n pobl ni yn ein gwlad ni yn selog am ei Duw nhw. Dim trafferth cyrraedd y gêm, trafferth i'r capel. Nifer o pobl sy'n dweud i bod nhw'n Gristnogion, methu dod i'r capel ar y sil, methu dod dwywaith, ond dim trafferth mynd bore di llun, di mawr, di merched, di aed, di gwener i'r gwaith. Dim trafferth mynd i dre i'r sales a ar ddydd Sadwrn. Dim trafferth mynd i weld gêm Cymru neu pêl-droed neu beth bynnag yw ar y Sadwrn. Ond dod i'r cwrdd. Ond dyna i chi diwiau pobl heddiw. Ond roedd y Thessaloniaid yn selog yn ei cred a'i crefydd o'r diwiau ffals yma. Roedd yn rhan o fywyd pob dydd. Ac yn ei darllineb, doedden nhw ddim yn ystyried ei fod yn anghywir hyd yn oed. Doedden nhw erioed wedi clywed falle ei fod yn anghywir. Doedden ddim un oed wedi croesi meddwl nhw. Ond nid yw hwn dal yn digwydd heddi. Sawl gwlad sydd ag ei lunod o ran hynny. Dyna yw crefyddau'r byd damcaniaethau a ddyfeisiwyd gan ddynion, ond a dderbyniwyd a dilynwyd dros ganrifoedd. Ei plant yn tyfu fyny yn dilyn y crefyddau yma, ac yna'n dysgu plant nhw, yn dysgu am y crefydd yma, ac yna'n dysgu plant nhw, ac mae'n rhan o fywyd. Mae'n rhan o'i diwylliant nhw, mae'n rhan o'i bywydau nhw, ac byddai'r rhai pobl yn dweud amdano ni, yr un peth amdano ni. Beth yw'r gwahaniaeth? Y gwahaniaeth yw hwn yw'r gwir grefydd. Ac mae yna brawf amdano fe. Ond chyfo be, hyd yn oed yr rhai sydd ddim yn honni bod felly. I chi'n gweld nhw, yr rhai sydd ddim yn honni bod o ran yn selog ei credd, ond i chi'n ei weld yn ei bywydau pobl, yr rhai a fagwyd yn credu, os gwneir arwydd y groes cyn mynychu rhywbeth, chi'n gweld nhw, maen nhw'n neud rhyw arwydd gyda'r dwylo ar groes, chi'n gweld chwaraewyr pêl-droed sydd yn mynd ar y cae, a cyn mynd ar troedio ar y cae, maen nhw'n neud arwydd y groes. Mae'n ar eraill cyn mynd i'r ysbyty, cyn mynd mewn trwy drws yr ysbyty, arwydd y groes. Cyn mynd i cael y llawdriniaeth, arwydd y groes. Maen nhw wedi cael eu magu i gredu fod gwneud arwydd y groes yn gwneud rhywbeth. Bod eraill yn ein gwlad a fagwyd ar grefydd o anffyddiaeth. Hynny yw nad oes na Dduw. Credu nad oes na Dduw. Ac felly dyrchafant ei hunan yn dduwiau. Ac maen nhw'n byw i'r hunan. Pleser o bob math. Yr hyn sydd dod yn gyntaf. Dyma sut y magwyd nhw sydd yn dod yn gyntaf, y pleserau yma. Ac fe magwyd nhw. O'n i'n ei weld yn y mwyafrif o dau yn ein dinas ni yma yng Nghaerdydd. Dyna be welwn ni bron bob un o'r cartrefi. Fe fagwyd y plant i edrych ar ôl ei hunan ac i wneud yn siŵr bod nhw'n iawn ac bod y pleserau yn ei lle. Mae'r rhieni'n gyrru plant i weithio'n galed iawn mwyn cael y swyddi gorau. Pam? Mwyn cael y fwyaf arian. Pam? I cael y fwyaf bleserau. Pam? I cael y fwyaf statws. A hunan yw popeth. Y Duw, yr hunan. Eilyn a ddoliaeth yw hynny. Dim gwahanol i'r Thessaloniaid. Os ewn ni'r ysgolion, a siarad â'r rhieni, a siarad â'i rhieni nhw, chi'n gwybod beth sydd yn wir? Fydd y mwyafrif llethol heb droedio mewn capel erioed. Ac os ydyn nhw wedi troedio mewn capel, yr unig rheswm amdano yw hyn, ei fod yn rhan o'r cwricwlwm, ei bod nhw'n mynd i adeiladau crefyddol, ac felly fewn i'r synagog, i'r capel, i'r eglwys ac i'r mosg. Dyna'r unig rheswm. Os ydyn nhw wedi troedio mewn capel, dyna'r unig rheswm. Does dim rheswm mynychu oedfa o unrhyw fath yn ei bywyd. Yn ei bywyd nhw a phawb o'i hamgylch, dyma yw ei diwylliant o wlad bellach. Yma nhw heb unrhyw dduw yn ei bywyd, ond yma nhw'n dilyn ei diwiau bach eu hunan. Ond nid yw fel y bobl yn Thessalonica. Edrychodd yn o ddi ar y bobl yno,
Ond nid allech chi ddychmygu Paul yn dweud, sut fedra I fynd I bregethu yn Thessalonica? Maen nhw yn llawn eilyn addoliaeth. Maen nhw'n plygu I lwmpyn o bren. Maen nhw'n edrych I fyny i'r haul ac yn diolch i'r haul am bopeth. Maen nhw'n gofyn i'r haul am bethau. Maen nhw'n gofyn i'r ser am bethau. Maen nhw'n gofyn i'w cyndadau am bethau. Maen nhw'n gofyn i'r diwiau yma allan o fetel am bethau. A mae bydde Paul yn meddwl sut fedra I ddod. A mae'r pethau yma mor bell I ffwrdd ohonyn nhw. Gallwch chi esgusodi nhw am eiliad I feddwl, pa obeth sydd I gyrraedd rhain? Does dim cefndir, does dim dealltwriaeth o gwbl ganddyn nhw o'r Efengil. Does dim dirnadaeth o'r gwir dduw o'r Efengil. Mae'n estron yn llwyr iddyn nhw. Allech chi ddeall bydde Paul a Silas am eilad wedi teimlo, pa bwrpas sydd I fynd i'r hain? Bydden nhw ddim yn gwybod sydd I wrando ar fi yn pregethu. Ac ond ydy hwnna'n canu cloch heddi. Ond nid oes na rai heddi yn dweud am y di-gred, y di-gapel. Ond ydy hyd yn oed Cristnogion. Dyma be mae pobl sy'n honni bod yn Cristnogion. Maen nhw'n dweud fod y di-gred heddi yng Nghymru, y di-gapel, ni allant gredu yn syth. Dim heddi. Canrif yn ôl iawn. Ond nid heddiw, achos does dim dealltwriaeth ganddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gyfarwydd am mynd i'r capel. Dyn nhw'n gallu dod I oedfa fel hon, allwch chi ddim disgwyl I bobl ddod I oedfa fel hon, ac erioed wedi bod I gapel o'r blaen, erioed wedi canu emyn o'r blaen, ac yna maen nhw'n dweud, edrychwch arnoch chi'n gwisgo siwt, mae eisiau ni gwisgo jeans, mae eisiau ni gwisgo Chris T, achos dyw pobl yn ôl pob sôn yn ein gwlad ni, ddim yn gyfarwydd â siwt, dyn nhw ddim yn gyfarwydd â rhywun yn pregethu, dyn nhw ddim yn gyfarwydd ag emyn, dyn nhw ddim yn gyfarwydd â'r pethau hyn, ac felly mae rhaid I ni newid pethau. Dyna beth mae'r Cristnogion, nid y byd nawr, mae'r byd yn chydig bach yn fwy call na'r byd Efengyled. Mae'r byd Efengyled wedi cholli hi'n llwyr. Maen nhw wedi cam ddeall yr Efengil yn llwyr. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd am Paul. Fe ath Paul I Thessalonica, lle roedd pobl yn addoli lwmpyn o bren, erioed wedi clywed yr Efengil o'r blaen, ac be nath fe bregethodd Crist ac ef wedi groeshoelio. Ond beth I ni'n neud yng Nghymru? I ni'n dweud, dyw pobl ddim yn gallu deall. Dyn nhw ddim yn gallu deall y pethau yma. Fedra nhw ddim eistedd am 3/4 awr I awr yn gwrando ar bregeth. Dyn nhw ddim yn gyfarwydd ag a dyn nhw'n licio tonau ni'n canu. Mae eisiau cael rhywbeth mwy modern. Mae eisiau ni cael mwy o offerynnau yma. Mae eisiau ni cael y plant yn Cymru. Mae rhaid I ni gadw'r ifanc. Mae rhaid I ni denu nhw. Mae rhaid I ni wneud pethau i'w cadw nhw. Maen nhw hyd yn oed bellach, wedi mor bell â hyn. Mae'n rhaid I ni newid y neges. Mae'n rhaid I ni newid yr Efengil rhywfaint. I'w newid mwyn I bobl gwneud proffes. Mae'n rhaid I ni newid y dull o gyhoeddi. Rhaid ysgyfnhau'r bregeth. Mi'n fydda'r rhai yn dweud, peidiwch â bregethu fel la, fyddwch chi'n eich dychryn nhw. Fyddwch chi yn ei gyrru nhw I ffwrdd. Dydw I ddim yn ymwybodol o unrhyw le yn yr ysgrythyr yn dweud y dylsym ymddwyn fel hyn. Ond yr hyn a glywn yn yr ysgrythyr, bod nerth Duw yn abl. Fe all wneud yr hyn sydd yn amhosibl. Mae pŵer, mae yna nerth yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna nerth yn ei berson pan mae Crist yn cael ei ddyrchafu. Yr holl alluog, creawdwr y byd, pan mae'r Efengil yn cael ei chyhoeddi. Dyma be ddigwyddodd fan hyn. Dyma be ni'n dymuno I ddigwydd fan hyn. Pan ni'n cyhoeddi Crist, ni'n gweddio, na fydd yr ysbryd yn dod lawr ac yn dod ac yn gyrru'r neges yn syth i'r galon. Dyna be ddigwyddodd. Ydych chi'n credu fod hynny'n bosib? Neu ydych chi'n credu beth mae pobl Efengyled Cymru yn ei ddweud? Bod rhaid newid y neges, bod rhaid newid y dull, bod rhaid newid y wisg, bod rhaid newid y gerddoriaeth, bod rhaid newid y gyfieithiad y Beibl, bod rhaid newid y cyfan, achos nad yw Cymru heddi yn gallu dirnad na gallu deall neges yr Efengil. Ewch i'ch prifysgolion chi, ewch i'r cyfarfodydd Cristnogol yn y prifysgolion. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n chwarae gwmpas gyda chrefydd. Pam? Achos maen nhw'n dweud, dydy pobl heddi ddim yn deall. Ond oedd Paul a Silas ddim yn credu yna. Fe ath Paul a Silas mewn i'r lle fwyaf tywyll, fwyaf dieflig, allwch chi ddychmygu. A be wnaethon nhw? Fe bregethon nhw Crist. A be ddigwyddodd? Fe nath llawer dod I gredu.
yr oedd presenoldeb Duw yno. Be ddigwyddodd? Wel, yr ail pwynt yw troi tuag at, edrychwch be maen nhw'n troi tuag at, adnod 9, canys y maint hwy yn mynegu amdano ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni ato chwi, a pha fodd y troesoch at y Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Dyna yw nerth Duw ar waith. Dyna yw gwir droedigedd. Cawsant y nerth yn gyntaf i droi. Amhosibl byddai hyn yn naturiol. Rhaid iddo fod yn waith o ddifri, ac fe droeson nhw'n llwyr. Troesant i ffwrdd yn llwyr o'r hyn a ddylanwadodd yn llwyr ar eu bywydau nhw, o'i magwraeth nhw. Troesant ar yr holl fyd o eilynoddoliaeth, yn wyneb yr erledigaeth, yn wyneb, dychmygwch beth oedd troi i ffwrdd o eilynoddoliaeth. Dychmygwch yr rhieni sut roedden nhw'n teimlo. Pan fydda plentyn yn dod yn ôl a dweud, fe nes i glywed y gŵr yma Paul yn pregethu am Grist, ac yr oedd yn pregethu'r gwir. Ac fe nes i edifarhau. Fe nes i droi i ffwrdd o eilynoddoliaeth, lle ni ddychmygu llawer yn cael ei taflu allan o'i cartrefi. Ond be wnaethon nhw? Cael ei taflu allan o'i cartrefi. Wnaethon nhw ddim newid, fe wnaethon nhw sefyll yn gadarn, mi fydden nhw wedi colli popeth rai ohonyn nhw, statws, teulu, cyfeillion, ffrindiau, bywydau. Popeth rhai yn cael ei lladd hyd yn oed. A pan agorodd Duw ei llygad, fe welson nhw'n syth. Fe dderbyniant yn syth, fe gredant yn syth, fe edifarhasant yn syth. Mae medifeirwch yn fwy na throi i ffwrdd o'r hyn sydd yn ddrwg, a dyna be wnaethon nhw, fe droeson nhw'n ffwrdd yn llwyr o'i pechod ac o'i heilynoddoliaeth. Ond mae yna droi at yr hyn sydd yn iawn, y gwir at Grist, a pha fodd y troesoch at y Dduw oddi wrth ei lunod, yr hyn oedd yn wir ynghynt. Ni'n darllen yn Salm 115, Salm enwog adnod 4 a 5, ei delwau hwy. Dyma fel oedd y Thessaloniaid yn dilyn, ei delwau hwy ydynt o air ac arian, gwaith dwylo dynion, gennau sydd iddynt, ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt, ond ni welant, ac mae'r salmyd yn mynd ymlaen yn disgrifio'r delwau meirw yma. Dyna beth oedd y Thessaloniaid yn ei dilyn ynghynt, ond y hyn oedd yn wir am ei Duw nhw yn nawr, yr un y ceisio nhw nawr, yw beth ni'n darllen yn adnod 3 o'r salm yna, ond ein Duw ni sydd yn y nefoedd, fe a wnaeth yr hyn a fynodd oll. Dyna chi wahaniaeth. Fe glywson nhw am y Duw yma, ac fe welsant yn syth, credant yn y Duw byw o gymharu ar diwiau meirw yr addolant gynt. Mae'n dweud yn glir, a pha fodd y troesoch at y Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Chymod gynt, roedd ei cred yn yr hyn oedd yn gelwydd yn ffals. Rhywbeth a oedd efalle'n lleddfu'r cydwybod am eiliad, ond nad oedd yn llenwi'r gwacter yn yr enaid, ni roddodd atebion iddyn nhw, nid oedd yn gallu rhoi unrhyw gwir gysur parhaol iddynt, ac ei bod yn credu mai iawn oedd yr hyn yr oedden nhw'n ei wneud, yr oedd yn arwain at distryw, ac o'n nhw'n gwybod nad oedd e wir yn ateb ei gweddiau nhw, nad oedd y gweddiau falle bod nhw wedi gweddiau wedi cael eu hateb, ac nad oedd unrhyw heddwch ganddyn nhw. Ac beth sy'n digwydd yn yr eiliad yma Paul yn dod ac yn cyhoeddi Crist, ac mae'r ysbryd ar waith fe droesant o'r ffals at y gwir. A pan glywsant Paul yn pregethu y tro cyntaf, yma nhw'n gwybod mai gwir oedd hyn. Mor bell oedd o'r hyn y clywsant o'r blaen. Doedd e ddim hyd yn oed yn edrych unrhyw beth tebyg. Doedd dim syniad ganddyn nhw. Doedd dim hyd yn oed ymwybyddiaeth o'r mannau cychwyn yr efengyl. Doedd nhw'n mynd i clywed am Duw sydd wedi creu y byd. Doedd nhw'n gwybod dim byd am hwn. Ac yna maen nhw'n clywed yr un bregeth. Trwy nerth yr ysbryd glân, adna byddant fel y gwir. Chymod, mae e fel hyn yn diwedd y Testament Newydd, fel y bugail yn dod at ei ddefaid. Mae'r defaid yn adnabod llais y bugail. Dyna beth yw e. Dyna beth yw e. Mae yna rai ohonoch chi fan hyn sydd yn gwrando ac dal heb gredu, a pam hynny, chi ddim yn adnabod llais y bugail. A ydych chi'n un o'i ddefaid? Wel, dydych chi ddim ar y funud, ydych chi'n mynd i ddod? Wel,
dydyn ni ddim yn gallu dweud, yr unig beth ar y funud yma, dydych chi ddim yn adnabod ei lais, ac falle ewch i'ch bedd ddim yn adnabod ei lais, ond chi'n gwybod beth ddigwyddodd oedd hyn, fe ddath Paul, ac fe glywon nhw am yr Iesu, ac fe adnabyddant fel y bugail, ac mae'r defaid yn adnabod llais y bugail. Adnabyddant y newyddion da fod Crist wedi delio â'i pechod, yr oedd ei pechod yn pwys yn drwm arnyn nhw siwr o fod, ac yn lleddfu ei cydwybod, ac yna maen nhw'n clywed am yr un sydd wedi dod i ddelio â'i pechod. Am yr un a ddaeth i fyw bywyd perffaith yn ei lle. Dychmygwch yr eiliad honno, lle roedden nhw efallai wedi trio bod yn dda, ac yn methu, ac yn dilyn y ffyrdd ei tadau, ac yn gwybod i fod yn anghywir erbyn hyn, ac yna maen nhw'n clywed am un a fi fyw bywyd perffaith. Ac am yr un yma, a aeth i'r groes, ac ymerodd ein cosb ar yno ef ei hun, ac maen nhw'n clywed am yr Iesu, ac fe gredon nhw. Fe gredon bod Iesu Grist wedi bodloni gofynion y tad, mwyn i ni gael byw, i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Dyna wahaniaeth. Gynt yr oedden nhw'n addoli a dilyn yr hyn oedd yn farw, beth yn ateb ei gweddiau, ond nawr yr oedden nhw'n addoli'r bywiol Dduw. Dim ond yr un sydd yn ffynhonnell bywyd. Bywyd naturiol, i ni'n gwybod fod Duw yn ffynhonnell bywyd naturiol. Mae ein hanadl ar y ddeiar yma yn ei ddwylo ef, ond mae e'n fwy na hynny. Mae e'n ffynhonnell bywyd ysbrydol a thragwyddol. Fe yw yr bywiol Dduw. Yr un sydd yn byw hau yr enaid. Yr un sydd yn arwain ei blant trwy'r anial dir yma. Roedd y Duw yma, y gwir bywiol Dduw yn fyw yn weithredol yn ei bywydau. Dyma'r un yr oedd y Thessaloniaid wedi credu. Gynt yr oedden nhw wedi dilyn y diwiau meirw ffals, ond nawr yn gwbl wahanol. Maen nhw'n clywed am y bywiol gwir Dduw. Ac fe gredon nhw. Ac fe droesant o'i heilyn addoliaeth. Wel, i orffen, beth am y droedigeth gyflawn. Gydwch chi ddarllen adnod 9 a 10 eto i chi. Canys y mae'n twy yn mynegu amdanon ni, pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni atoch wi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod, i wasanaethu'r bywiol ar gwir Dduw, ac i ddisgwyl am ei fab ef o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd e fe o feirw, sef Iesu, yr hwn a'n gwaredod ni oddi wrth y digofaint sydd ar ddyfod. O, dyma i chi gwir droedigeth, i ni'n ei weld am yn hyn. Hyn wastad wedi bod yn broblem, y troedigeth ffals yma, lle ceir proffes sydd yn siwtom y tro, proffes lle caniateir dilyn eich hen lwybrau bydol, ond nid yna beth ni'n gweld fan hyn, roedd hanes eu troedigeth nhw yn Thessalonica wedi mynd ar led adnod 8, canes oddi wrth eich chwi yseiniodd gair yr arglwydd. Nid yn unig yn Macedonia ac yn Achaia, ond ym mhob man hefyd eich ffydd chwi ar Dduw, aeth ar led fel nad rhaid i ni ddyweddu dim. O na fydde hynny wir am rai ohono ni fan hyn, bod nhw'n dweud, i ni wedi clywed am eich proffes chi, i ni wedi gweld y newid yn eich bywydau chi, ac i ni wedi clywed amdano fe, nid yma yng Nghaerdydd, nac yng Nghasnewydd, nac yn Abertawe, mae wedi mynd lan i Fangor, mae wedi mynd dros y ffin i Loegr ac i'r Iwerddon, mae pobl wedi clywed am be? Am eich proffes, am eich safiad chi, nad ydych chi'n chwarae o gwmpas gyda'r byd, eich bod yn ffyddlon i'r arglwydd, trwy'r adeg, bob dydd o'r wythnos, bob sil, trwy gydol y sil, eich bod yn ffyddlon i'w enw sanctaidd ef. O, ni'n gweld y dwylledd y profiad. Pan nid yn unig o troesant o eilyn addoliaeth ac o bechod ac at Dduw, i ni'n gweld bod nhw wedi cael dealltwriaeth o'r Efengyl yn llawn. Be mae'n dweud fan hyn? Fe droeson nhw nid yn unig at Dduw, at y bywiol Dduw, ond maen nhw wedi deall yr Efengyl, fe droeson nhw at Grist. Maen nhw'n disgwyl am yr ail ddyfodiad, maen nhw'n credu bod yr Iesu wedi dod, maen nhw'n gwybod hynny, nawr maen nhw'n dweud, nawr i ni dod i credu, i ni nawr yn edrych i weld pryd mae'n mynd i ddod yn ôl. Crist, mab Duw, iddo brofi'r hyn oedd pan atgyfododd o'r bedd. Mae'n dweud hynny yn adnod 10, ac i ddisgwyl am ei fab o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd e fe o feirw. Maen nhw'n dweud i ni'n disgwyl am hwn, mae'n sicr yn fab i Dduw, fe atgyfododd e o'r bedd, mae nath e wirthio, fe nath e ryfeddodau, ac i ni'n aros am ei ail ddyfodiad. Roeddent yn byw ei fwyn ef.
Chymod yn disgwyl iddo ddod yng nghanol yr holl erledigaeth, yr holl wrthwynebiad o fe ddisgwylio nhw'n ddyfal amdano. Fe gredon o'r hyn y dywedodd Paul, ei fod yn mynd i ddod yn ôl rhyw ddydd amdanyn nhw. Ac maen nhw'n dweud, ni'n disgwyl am yr un yma, a maen nhw'n pwysleisio pwy yw. Ni'n gweud efo ni'n, yr un a ddaeth i'w hachub. Yr hwn a'n gwaredodd ni oddi wrth y digofaint sydd ar ddyfod. Dyna rhi maen nhw'n ei ddisgwyl, byddai Crist ei iachawdwr yn ei hamddiffyn yn ystod y bywyd, ond yn bennaf fe fyddai Crist yn gysgod iddyn nhw o ddigofaint y tad. O y digofaint sydd ar ddyfod, mae yna ddigofaint yn mynd i ddod. Ond yma'r un sydd yn dod yn mynd i'n hamddiffyn ni, wedi'n gwaredu ni oddi wrth y digofaint sydd ar ddod. Oherwydd ei fywyd a'i farwolaeth, byddai'r digofaint oedd i ddod yn cael ei cadw i ffwrdd ohonyn nhw. Gan mae'r pwrpas yma dath Iesu Grist. Dyma pan dath Iesu Grist, i'n gwared ni o'n pechod, i'n hachub ni o'r digofaint sydd i ddod. O na fyddai'r ysbryd ar waith felly yma hefyd. Chi sydd yn ymddangos mor bell, mor galed tuag at yr Efengyl. Rhai sydd wedi bod yng nghlyw'r Efengyl ac wedi crwydro yn bell iawn bellach. Rhai sydd erioed wedi cael y fraint o glywed unrhyw beth am Grist a'i ras. O, mae yna lawer o'r rheini'n does. O na fyddai'r ysbryd yn agor eich llygaid yn syth ac yn nerthol, fel ac y gwnaeth i'r Thessaloniaid, ac y byddai'r newid yno chi fel yr rhain i'w weld yn eglur gan bawb mawl a chlod i'w enw ef. Dyna'r weddi, dyna'r dymuniad, y byddwch chi yn byw i Grist. A byddwch chi'n troi ffwrdd o'ch eilyn addoliaeth, yn troi ffwrdd o'ch pechod, yn troi ffwrdd o'r byd, ac yn troi at Grist, ac yn aros am ei ddyfodiad, yn aros am ei ail ddyfodiad, a tan iddo ddod, a byddwch chi'n byw clod a mawl i'w enw ef. Pam, fe sydd wedi'ch gwaredu chi, fe sydd wedi talu'r pris, fe sydd wedi'ch achub chi o'r digofaint sydd ar ddod. Dyma i chi gwir droedigedd. Dyma beth ddigwyddodd yn ein gwlad ni yn 1859, yn 1954, ac yn y 50au. Dyna beth ddigwyddodd. Ond beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd diwetha yma? A oes na droedigaethau wedi bod? Wel, mae yna rhai, does. Mae yna rhai. Ond ychydig. Ac fe fydd yna lawer efallai yn y dydd ofnadw hwnnw. Dyma lle mae rhaid i ni chwilio'n heneidiau ni i weld a oes na brawf o'r profiad hyn yn ein bywydau ni. A ydyn ni yn blant i'r arglwydd, neu a ydyn ni wedi gwneud proffes ac wedi dilyn ymlaen achos bod ni'n teimlo'n gyffyrddus yma yn y capel. Ond nad yw'r Efengyl wedi cael gwir gafael. Nad yw e wedi cael gafael. Nad oes gwiredi feirwch wedi bod. Dyna'r peryg. Ond nid dyna'r peryg fan hyn. Yr oedd rhain wedi gweld eu pechod. Yr oedden nhw wedi gweld ei heilyn addoliad ac wedi troi ac yn barod i farw drosto. Ac yn edrych am ddyfodiad y mab. Ac yn dyrchafu Crist pam fe oedd wedi gwaredu nhw o'r digofaint sydd i ddod. O, allai ddychmygu nhw'n canu. Allai ddychmygu nhw'n canu. Sa'n gwybod os nhw'n canu mewn tiwn neu beidio. Dwi'n ddim lot o ots nag oes. Allai ddychmygu nhw'n canu nes bod y petai nhw yma byddai'r to yn siglo. Pam? Achos o'n nhw wedi deall. O'n nhw wedi deall beth oedd edifeirwch. O'n nhw wedi deall beth oedd ffydd. O'n nhw wedi deall beth oedd ceisio'r arglwydd. Wel, o'na fydd na rai yma neu'n plith yn gallu tystio i'r un peth hefyd, a dyna hyfryd, petai'r neges yn mynd ar led. Fod yr ysbryd ar waith yma yn ein plith, a fod yr Iesu yn cael ei ddyrchafu. Ac i ddisgwyl am ei fab ef o'r nefoedd. Yr hwn a gyfododd e o feirw sef Iesu. Yr hwn a'n gwaredodd ni oddi wrth y digofaint sydd ar ddyfod. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Ac i ni yn gweddio, Dduw, am i'r ysbryd glân fod yma yn ein plith yn gweithio yn rymus. Fel yn y dyddiau a fi yma yn ein gwlad ni. Fel yn y dyddiau yn oes Paul a Silas yn Thessalonica. I ni'n gweddio, Dduw, am yr un profiad. Ac o Dduw, os cawn i'r fath brofiad, i ni yn gweddio am dy ddiogelwch hefyd. Yn ymwybodol o ymysodiadau'r un drwg. Felly o Dduw, turdyn plith. Nertha ni nawr a cadwa ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Fewch ni orffen ein gwasanaeth felly trwy ganu'r emyn rhif 298 ac hefyd 299. 298 a 299 o'r nef mi glywais newydd fe'm cododd ar fy nrhaed fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 gen i sefyll i'w chanu. Nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.